sa zournal la, Premie Minis Pravind Jugnauth finn akord enn interview exklizif a la MBC ki ou pou kapav swiv apartir 20 er taler lor MBC 1, MBC 2, MBC Sat, Senn Kreol ek Bhojpuri Channel. Premie Minis pou koz lor reouvertir bann frontier, lor sorti a Mauritius depi administrasion volonter, lor kanpagn vaksinasion e lor respe bann mezir baryer avek retour a la normal, entre autres. Lekol an alternans pou mintenir apartir 18 oktob ziska 17 desam, me lamazorite bann zelev pou al dan klas enn zour anplis. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, dir finn pran sa desizion la apre ki finn analiz sitiasion e dan lintere lasante bann zanfan. Anviron 115 000 kontribiab inn fini soumet zot deklarasion income tax ek peyman a MRA. Dat limit se 15 oktob prosin. E deor, OMS pe rekomann deplwaman masif premie vaksin kont malaria pou bann zanfan ki viv dan Lafrik sibsaharienn e dan bann zonn a risk. Le point fort aktialite zordi tanto, se interview ki Premie Minis Pravind Jugnauth finn akord a la MBC an exklizivite pou zournal televize. Ou pou kapav swiv sa interview la apartir 20 er taler lor MBC 1, MBC 2, MBC Sat, Senn Kreol e Bhojpuri Channel. Pou koz lor reouvertir bann frontier e lor sorti a Mauritius depi administrasion volonter, Pravind Jugnauth pou osi koz lor so vizion pou Konpagni Nasional Aviasion e lor rol Airport Holdings. Sef gouvernman pou fer lepwin osi lor kanpagn vaksinasion. Li pe dir bann Morisien res vizilan e respekte touzour bann mezir baryer avek retour a la normal. Pou met laksan osi lor soutien ki gouvernman inn donn popilasion pandan pandemi. Randevou donk apartir 20 er lor MBC 1, MBC 2, MBC Sat, Senn Kreol e Bhojpuri Channel pou sa interview di Premie Minis la ki finn fer par Ravin Joypaul. Nou koz edikasion avek bann sanzman ki pou ena dan kalandriye skoler pou primer ek segonder apartir 18 oktob prosin. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion ti zwenn lapres zordi apremidi pou explik bann nouvo modalite. Lekol an alternans pou mintenir ziska lafin deziem trimes, ziska le 17 desam prosin. Me lamazorite bann zelev pou al dan klas enn zour anplis. Silabus pou primer pou aleze. Leela Devi Dookun-Luchoomun dir ki sa desizion la finn pran apre ki finn analiz lasitiasion par rapor a pandemi e dan lintere lasante bann zanfan. Minis osi finn dir ki a se zour, 68 % bann zenn de 15 a 17 an inn deza vaksine. Nou ekout li o mikro de Valérie Kali. Nou pe asire ki bann zelev de grad 1 a 4 vinn alekol sur 3 zour, 3 full working days. E nou fer de sort a se ke, kan zot alekol, nou touzour ena 50 % apepre delev alekol at one point in time, ki pa tou labann anmemtan. Tousala pou asire ki, biensir, lezelev gagn sifizaman de tan pou kouvrir le syllabus. Anmemtan, pou ena enn alezman di kirsis pou lezelev o primer. Pou le segonder, ankor enn fwa, lezelev de grad 7 et 8 viendront sur 3 jours. Ceux de grade 9 viendront sur 4 jours. Pour ceux de grade 9, ils viendront à l'école. Pour les élèves de grade 10 à 13, ce sera encore une fois sur 4 jours, puisque les élèves de 15 à 17 ans pe deza et vaksine, pa pou ena split classes, tous les élèves viendront en même temps. Biensir, nou ena osi dot aktivite ki pou repran alekol, setadir lasanble au début de la journée pou ena lie, les classes de physical education auront lieu comme à l'accoutumée. Plis ki 220 000 dimoun inn fini download zot pas vaksinal dizital dan Moris. Se minis TIC Deepak Balgobin ki finn dir sa zordi dan Ebene. Li dir ki proze pas vaksinal li touzour lor enn baz pilot e ki ena enn hotline pou kapav fer bann sanzman si neseser. Nou ekout li. Li touzour lor enn baz pilot. Nou pe kontigne met tou sa bann informasion la. 850 000 dimoun inn fer enn doz. 800 000 dimoun inn fer de doz, li fer ou plis ki 1,6 milion dantre ki bizin met lor enn sistem. Dan 2 mwa, nou finn fini fer preske 90%. Enn ti 10% reste ki nou pou konplete la, dan le zour a venir, dan le semenn a venir, e pou ariv enn moman ki tou dimoun pou ena zot pas. Nou finn met enn email adres kot bann dimoun kapav informe ki ena enn erer lor zot pas. Bann ofisie pou verifie e pou fer bann sanzman ki bizin. Kan enn personn pe fer enn trwaziem doz, evantielman, trwaziem doz la osi pou aparet lor pas la. Mem enn personn ki pa pe kapav fer vaksin, sa osi, li pou paret lor pas, pou dir li exempted. E konsernan sitiasion saniter dan Moris, lor Covid, finn anrezistre 48 nouvo ka pozitif san sinptom zordi. Ena osi sis pasian ki finn admet lopital ENT e lor kanpagn vaksinasion, 871 793 dimoun inn gagn premie doz vaksin e 821 287 lezot inn gagn zot deziem doz. Dan Rodrig, kanpagn vaksinasion finn kontigne zordi dan lopital Crève-Cœur ek sant de sante Mont Loubat. Plis ki 24 000 dimoun inn fini gagn zot premie doz e preski 24 000 inn deza fini vaksine konpletman. Ti ena osi bann seans explikasion pou bann zelev 15 a 17 an dan Rodrigues College e Collège Le Chou. Enn kont randi de Mario Lisette. 54,5% popilasion inn resevwar omwin enn doz vaksin anti-Covid a Rodrig. Lakanpagn vaksinasion inn kontigne sa zedi la a lopital Crève-Cœur, dan sant sante Mont Lubin. Mwa, mo finn vaksine parski mo enn frontliners par mo metie, e osi mo finn vaksine pou sekirite mo zanfan. Isi a Mont Lubin, nou koumans fer vaksin depi mars, ofet, hein. Lamazorite, nou fini atenn zot. Prosennman, nou pou koumans avek bann zanfan, pou ki nou resi atenn sa 60% iminite kolektiv la. Mem son de klos lopital Crève-Cœur. Sa enn lapel bann personn ki pankor vaksine, fer zot devwar sivik, vini, vinn vaksinn zot, protez zot, e kan zot protez zot avek enn vaksin, definitivman zot protez lezot osi. Bann otorite anons larive de enn swasantenn dimoun sa vandredi la par vol Air Mauritius. Zot pou plase an karantenn a lotel Les Flamboyants. Ena bann vol de rapatriman. E sa bann personn la pe vinn fer zot enn semenn selman, setadir 7 zour de karantenn selman a Rodrig. E kan zot pe fer zot 7 zour karantenn, witiem zour, zot pe sorti, e le risk pou gagn Covid a lil Rodrig, li reel, zot pou bizin koumans swiv zot bann prekosion. Bann kanpagn explikasion lor sa size la a bann paran ek a bann zelev ki ena ant 15 ek 17 an inn kontigne zordi gramatin dan Kolez Le Chou ek Rodrigues College. Le 15 oktob, se dat limit pou avoy deklarasion ek peyman income tax a Mauritius Revenue Authority online. Anviron 115 000 kontribiab inn deza soumet zot deklarasion. MRA pe demann bann lezot kontribiab pa atann dernie zour pou avoy zot deklarasion online ek fer zot peyman. Maya Lutchman. Deklarasion pou tax pe fer exklizivman anlign, ikonpri bann peyman atraver le sit web de la MRA. Bann linformasion deza preranpli ek enn kalkilater dinpo fasilit latas de bann kontribiab. Seki pe gagn bann difikilte pou ranpli zot fis dinpo anlign kapav fer apel o servis dasistans virtiel de la MRA. Plis ki lamwatie de bann kontribiab finn fini soumet zot fis dinpo. Bann kontribiab ena ziska minwi le 15 oktob pou soumet zot fis dinpo. Oka kontrer, pou ena bann penalite. Pou late submission, ena 2000 roupi damand par mwa, e si ena pou peye lor le montan, pou ena enn lintere de 5%, epi pou ena osi dot penalite ki aplike. La MRA fer apel a bann kontribiab pou pa atann le dernie zour pou file zot tax. Les nou koz lor sa nouvo plan ded pou bann planter la. FAREI pe propoz enn grant 400 000 roupi pou konstriksion enn solar powered cold room, enn sanm frwad ki pou permet bann planter konserv zot bann rekolt e evit gaspiyaz. Yer nou ti koz lor la, ena enn fami dodo ki pe atann nou pandan prosin vizit dan Mize Istwar Natirel dan Port-Louis. Enn dodo an realite ogmante. Pou zwenn sa bann dodo la, ou kapav download enn aplikasion. Lansman ti fer yer par Premie Minis Pravind Jugnauth, enn sware kot finn ena osi vernisaz enn expozision ki apel Rezonans dan lakour mize. Valérie Gali. Se apre 4 an resers ki sosiete Aesthetica Animation Studio finn fer transport Dodo an version 3D ant bann mir mize Port-Louis. Pa zis enn sel zanimo, me tou enn fami. What augmented reality does is, with the use of Avek realite ogmante, kan ou servi ou smartphone, ou ena enn lot lexperyans avek lafason ki ou kapav interazir. Savedir ki ou kapav vinn isi ek trouv tou lafami pou lapremier fwa. Zordizour, nou ena bann personaz inportan ki kapav fer listwar avanse. Par exanp, ou kapav trouv mama Dodo ki pe ponn enn dizef, dizef la li pe eklo, e nou kapav invit bann dimoun vinn fer lexperyans leklozion la. Sa demars la viz a ankouraz bann Morisien ek bann viziter ki sorti deor inklir enn vizit dan mize dan zot bann sorti. Tout en préservant le côté traditionnel, nous sommes appelés à nous adapter aux nouvelles technologies, permettant d'offrir aux visiteurs une dimension spectaculaire et pédagogique à leur visite. Listwar, me osi lar, finn vinn de plis an plis ver le nimerik, d'où lansman sit web de la National Art Gallery, ainsi ki enn lexpozision virtiel. Pou sa premier la, bann viziter pou kapav admir virtielman enn trantenn ev bann artis morisien, enn experyans interaktiv atraver enn balad dan Sitadel. Virtual tour inn fer pou fasilit bann artis pou partaz zot ev sir latwal e koumsa nou kapav donn enn meyer vizibilite a linternasional osi. E si ou prefer ankor admir bann ev fizikman, lakour mize pe abrit enn expozision dar kontanporin, enn kinzenn, allant de la peinture au street art, en passant par la sculpture. Tre bel inisiativ de la National Art Gallery pou amenn enn expozision parey, e sirtou enn expozision dar kontanporin, parski dimoun abitie trouv lar dan enn lot fason, tablo, skilptir. Me la, se boukou plis bann expresion kontanporin. Se bann travay tre angaze ki koz de bann problem ki existe dan nou lantouraz azordi. Travailler beaucoup sur les formes et les couleurs aussi. Et puis, quelque part aussi, ça bouge, ça montre qu'il faut avancer malgré les circonstances. Kan mo ti vinn dan zardin isi, sa pie la pa ti ena okenn fey ni fler. E kan mo koumans fer mo instalasion, bann fler koumans bourzone. Donk, si nou donn lasans a lanatir pou reprann so drwa, li pou rezerme, pou regagn lavi. Nou bizin rekonekte nou avek lanatir. E limin bizin fer lape avek lanatir e aret detrir li pou nou kit enn leritaz pou nou bann zanfan fitir. Sa lexpozision la, Rezonans, li a vwar ziska 15 oktob. E ou pou kapav al get sa expozision dan Mize Istwar Natirel la ziska samdi 9 oktob de 9h a 20h. Bann travo konstriksion enn pon dan Site Roma dan Riche Terre finn konplete a 45%. Minis Bobby Hurreeram ti fer enn site visit avek bann lezot depite sirkonskripsion e bann reprezantan Land Drainage Authority. Bann travo pe kout 10 milion roupi, enn proze ki pou soulaz bann abitan. Vidima Siboron, Selvina Sangili. Kan ena gro lapli, sa larivier la dan Site Roma, Riche Terre, li deborde. Se enn zone kot ena boukou risk, dapre Land Drainage Authority. Enn pon ki pe et konstri, enn pon ki ase larz, ki permet delo al avek enn fluidite an ka de gros pli. Apre ki sa pon la pe fini fer, nou pou ena lezot bann proze ki pe vinn dan landrwa, setadir bann ti sistem de dren a linteryer, sa ki pou pran bann delo ki tom zisteman dan le vilaz. Sa fer preske 20 an depi ki bann abitan zot viv dan laper kan ena gro lapli. Avek konstriksion sa pon la, zot santi zot inpe plis an sekirite. Enn gran soulazman pou bann abitan de Site Roma, parski kan ena enn inondasion, vreman, zot perdi tou zot bann kiksoz. Le travay ki pe fer, mo trouve mintnan nou pou dormi an sekirite, mem lete s'annonce, nou kone nou pa pou a risk kouma sete letan pase. Tre souvan, kouma ena enn lapli ki tonbe, zot lakaz inonde, zot perdi tou zot bann materyel, et cetera. Be la, se enn proze ki soulaz bann abitan. Sa, se enn premie faz, enn premie parti di proze ki pou alez lakantite delo ki ti pe refoule avan. Sa proze la pou ena plizier faz, ena enn drone spesial ki pou reper bann zone inonde e sa pou fasilit travay bann konstrikter la. Nou pe fer enn pon ki fer 7 met par 3 met 50 de larz. Alor, nou ogmant lakapasite par plis ki 3.5 fwa. E sa pou permet a se ki nou atenie bann risk dinondasion. An ka de gros pli, bien souvan, nou arive, sa rezion la pe inonde. Me nou pa pe trouve kot delo la sorti. E la, avek so dronn ankor enn fwa, e san met an peril lavi nou bann ofisie, li pou permet a se ki LDA kapav get enn tipe otour e kapav trouve kot bann sours di problem ete, in real time, ki pou permet a se ki lerla, nou, antan ki gouvernman, bann lotorite konserne kapav pran bann desizion ki bizin, dan bon direksion ki bizin. Konstriksion sa pon la pou koumanse an me e li pou fini fevriye lane prosenn. Zordi Navratri pe koumanse pou kominote indou, pou ena bann lapriyer pou Durga Puja pandan nef lanwit pou dees Durga. Enn lokazion pou bann devo pou resours zot avek bann valer kouma pardon ek sakrifis atraver lapriyer. Yachna Mishra, Ria Rambojan. Durga परम सनातनी, जग की सिरजनहार। Navratri ve dir nef lanwit. Pandan sa peryod la, bann devo invok dees Durga, ki nou osi apel Shakti, swa lafors ek lenerzi pou kapav vink lemal sou tou so bann form. Dapre bann ekritir sakre lindouism, se an invokan dees Shakti ki bann bondie finn kapav aneantir demon Mahishasur. Zot lafors kolektiv, li sinbol Durga. Durga, se enn term sanskrit ki ve dir seki aksesib avek boukou difikilte, dou riger ki nou observe pandan sa nef zour la. Pandan sa nef zour la, bann Indou invok nef form dees Durga. Pou premie zour, nou priye Bondie sou so form Shailputri, swa sel ki emann de bann oter Himalaya. Premie nwit, nou selebre lapriyer pou Ma Shailputri. Shailputri ve dir fi de Himalaya Parvat. Nou ador li plis pou, kouma dir, nou resi gagn so benediksion, nou kapav fer nou bann bon travay e nou res ferm anver nou kiltir, anver nou sosiete, anver tout lakominote imanite. Durga Puja, li selebre depi bann milener. Li konpran sirtou fabrikasion bann kalash avek ter kwit ki reprezant nef inkarnasion sa bondie la. Isi, dan Trilokinath Mandir, dan Isidore Rose, bann devo finn koumans bann preparatif depi bien boner. Tou bann seyok ki la dan mandir pe donn enn gran koudme pou nou pran tou bann prekosion ki nou bizin pran pou korona. E nou swete Durga Ma, kan nou fini fer lapriyer avek sikse, li pran sa maladi ki pe propaze la, li pran li, li ale pou enn fwa, e ankor bann dimoun pa soufer avek sa. Pandan sa nef zour la, invok dees Durga atraver bann lapriyer ek bann resitasion bann mantra dan bann lakaz indou. Mira Bijadar finn pas gran parti so lazourne dekor statiet Durga. Mo deza ena mo mourti lamezon, me mo fer so abhishek, mo fer so sthapna, tou parey, mo fer so sak nef zour. Lerla mo fer so kir pou li, mo fer tou. Depi 11 er, mo pe fer so shringar, mo pe fer so abhishek, so shringar tou konple. Dime, nou pou priye Durga sou form Brahmacharini, lafors, lasazes. सती साध्वी सतवंती, सुख की कला अनूप। E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Dat limit pou soumet return income tax pe koste. MRA konsey ou pa atann dernie ler. Apre deadline, ena bann penalite ki aplike. Si ou bizin asistans pou soumet ou return, servi fasilite e-appointment. Vizit sit web MRA, www.mra.mu. Ou kapav osi al lor MRA so paz Facebook, ena boukou informasion. Nou redir, pa atann 15 oktob. Bann nouvel deor, OMS pe rekomann deplwaman masif premie vaksin kont malaria pou bann zanfan ki viv dan Lafrik sibsaharienn e dan bann zone a risk. Dan Lafrik, malaria touy plis ki 260 000 zanfan ki ena mwins ki 5 an sak lane. Later finn tranble zordi gramatin dan Pakistan, omwin 20 dimoun finn mor e plis ki 200 finn blese dapre enn bilan provizwar. Johnson and Johnson inn fer enn demann lazans amerikenn bann medikaman pou gagn lotorizasion pou fer enn deziem doz vaksin Janssen. Aktielman, pe fer enn sel doz. E pri Nobel literatir finn deserne zordi a romansie tanzanien Abdulrazak Gurnah. Li, donk, finn pibliye 10 roman e laplipar otour tem boulversman ki bann refizie viv. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, sistem frontal pe afebli e pe elwagne par sid-est. Osi, ena enn zone instabilite pe evolie dan lwes e pe aprose gradielman e pou inflians letan lokal apartir zordi tanto. Previzion letan pou bon zordi tanto, pou ena niaz apre avek bann avers ki pou modere par moman. Tanperatir minimal pou varie ant 16 e 18 degre lor plato santral e ant 20 e 22 degre lor lakot. Bann avers pou persiste boner demin gramatin, me letan pou ameliore apre. Tanperatir maximal pou varie ant 23 e 25 degre lor plato santral e ant 27 e 29 degre lor litoral. Divan pou leze depi lwes e pou soufle a 10 kilomet er. Divan ki pou ranforsi demin gramatin e pou soufle gradielman depi sid-est a 20 kilomet er. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter. Lamare pou ot demin a 1 er 36 e 13 er 36. Li pou ba zordi a 19 er 38 e demin a 7 er 38 e demin soley pou leve a 5 er 48 e li pou al kouse a 18 er 10. E mo rapel ou ki ou pou kapav swiv apartir 20 er lor MBC 1, MBC 2, MBC Sat, Senn Kreol e Bhojpuri Channel, interview ki Premie Minis Pravind Jugnauth finn akord a la MBC an exklizivite pou zournal televize. Vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaine MBC.